Я санитар. До того, как я пришел сюда, я не знал, что у нас в стране такая сложная ситуация, потому что каждый день читаешь в интернете, все равно ты не видишь это глазами. И вот сказать то, что ситуация тяжелая, это даже очень слабо. Санитаров очень мало, медикам нужно и уколы ставить. Каждый день люди записываются, они берут анализы, и вот времени толком не хватает. Люди лежат с отдышкой, не могут ничего делать, поэтому я как доброволец пришел, вот убираюсь, полы мою, нет-нет, помогу медикам. Насчет того, что болел ли я или нет, нет. Ну, слава Аллаху, я еще, не болел, не заражался этим. Но в больнице, как вам сказать, насчет чувства страха, может и в глубине души есть некие такое переживания, но когда ты заходишь, ты прям полностью себя закрываешь, и шансов заразиться очень, очень мало, да? Если, конечно, ты тоже будешь осторожен. До прихода сюда я, как и все, узнавал все по интернету, читал, какая ситуация у нас в стране, кто-то там ругает правительство, то, что никак не могут оказать помощь. Вот. Но придя сюда, я увидел то, что больше 70% медиков все молодые, кто-то закончил уже, а кто-то до сих еще учится, ну, какой-то опыт у них имеется, и вот ты заходишь вместе с ними, и ты видишь эти люди, да, вот, знаете, вот не жалея себя, вот помогают, потеют, и ты смотришь на них, и у тебя какая-то мотивация, гордость есть, и ты сам хочешь быть полезным, да, вот, и все время бегаешь, спрашиваешь, что, как, и я очень рад и горд, то, что у нас будущее медицины на таком уровне, не жалея себя, да, вот, рискуя своим жизнью, если даже вот так сказать, уже помогают людям. И у нас очень сплоченный народ такой, знаете, вот каждый день выходишь, и вот люди постоянно приезжают, привозят еду, там попить, воду, что-то либо. Все, кто чем может, все помогают. И я даже более чем уверен, то, что есть много добровольцев, которые хотели бы тоже прийти, там добровольно поработать волонтером, помочь людям, но боятся, из-за этого они не могут. Но в глубине души, я думаю, у каждого есть такое желание прийти и помочь людям, да, вот. Вот буквально вчера была такая история, знаете, вот я раздавал обед, заходил по палатам, и в одной палате была одна опашка кыргызская и одна русская бабуля. Вот, я захожу, а на обед был борщ. Раз он горячий, свежий, вот принесли, я вот захожу, я спрашиваю, кушать будете, как раз борщ. А бабуля такая встала, говорит, о, борщ я буду. Я им дал, пожелал приятного аппетита. Она еще стала такая бодренькая вся. Я им дал, и я дальше пошел, дальше по делам, вот, раздавать, потом убираться. И буквально через 2 часа, знаете, вот, ко мне приходит старший врач Азамат и зовет, говорит, пойдем поможешь нам, говорит. И я иду с ними, в 7-ю палату захожу, и вижу такую картину, то, что уже бабушка лежит мертвая, да, уже. И на душе, знаете, вот так прям аж ёкнуло. Не знаю, как это передать, просто вот я вот сегодня как 4-й день, я захожу, и люди хоть и болеют, но они очень добрые, да, с большой душой. Что бы ты ни делал, они к тебе так ласково относятся. Спасибо большое, какой ты милый, алтыным. И ты видишь эту картину, то, что вот она уже умерла. Даже не знаю, как передать. Это было, конечно, очень тяжело. Ну, выбора у тебя не остается, кроме как видеть это, помогать и элементарно смириться с этим, да. Саламатсыздарбы, мен өзүм жөнүндө айтып кетейин. Мен ата энем менен турам, бир туугандарым бар, ата энем бар. Мен негизи провациянын клиенти болуп калгам, негизи жаштык көзүмдө кичине жаман жакка барып, жаман кишилер менен кошулуп калып. Вот, негизи мен бул жакка волонтерствого кантип келишти же билбей жолун таппай аткам. Как раз ошо эменин провациянын эмесине сотрудниктерине рахмат, руководствосуна рахмат, то что айтып берип, подсказали, кандай кылып кирсем болот, и эмне кылсам ошо кире алат экениmin айтып берген үчүн чоң рахмат. Мен бул жакка негизи волонтер болуп чечкенин себеби, потому что жаштар негизи иммунитетибиз жакшы деп ойлойм. Себеп дегенде жаш болгондон кийин өзүбүздүн Кыргызстанда жашап аткандан кийин өзүбүздүн элдерибизге да жардам берели. Врачтын кыйналып атканын телевизордон көрүп отургандан көрүп келип
наоборот ошолордун жанында жардам беришсек биз өзүбүз дагы патриотизм деген болот. Экинчиден биз дагы кийин бүгүн болбосо эртең ошол адамдар менен жакшы мамиледе болуп калабызга көзүм жетет деген ойдо. Бул негизи оору деле бүтөт. Просто кыйынчылык убакта баарыбыз жардам беришкенибиз туура деп ойлойм. Бул негизи волонтерствого ата энем биринчисинде каршы болушкан. Мамам даже плакала биринчисинде ыйлап эметкен, бирок все равно көнүштүү. Себеп дегенде биз болбосок башкалар деле ооруйт, алар болбосо кээде биз деле ооруп калышыбыз мүмкүн. Бирок эми ошондо бири бирибизге жардам берет деген бул негизи жакшы нерсе. Адам адамга жардам берген. Ошон үчүн ата энем дагы бир туугандарым да макул болушту. Жок, мен корккон жокмун. Ооруп калам тиби деп, эми өзүм келгенден кийин коркуу сезим все равно любой адамда болот. Бирок коркконго кош көрүнөт болуп отура бергенде болбойт. Кыргызстанга эмне деп кайрылсам болот? Негизи жаштарга кайрылат элем. Биринчиден келгиле, жардам берели. Улууларга, ооруп жаткан байкелер, эжелер болот, аталар, апалар болот, ошолорго жардам беришип, ошо кыйын күндө баарыбыз жардам берсек, бутуна туруп кетсек, ошо жакшы күн да келет деп ойлойм. Баарыбызга, баарыңыздарга кааларым, ошо оорубаңыздар, кыйналбаңыздар, жакындарыңыздар болсо эртерээк айып кетсин.